أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Не гьалда да Аллагь макътавлагъа тийишли экенни. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь гьар затны юрютюп тура экенге. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала гьеч затдан бир затгъа бир зат машгъул этмеген саялы Аллагьны. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьгъа ялбарабыз, Аллагьгъа тилейбиз. Биринчи башлап, Аллагьу Таала ер юзюндеги бусурманлагъа парахатлыкъ берсин деп айтып, хасокъда бек, айрокъда бек бизин Палестинадагъы дин къардашларыбызгъа Аллагь кёмек этсин деп айтып, парахатлыкъ берсин деп айтып, динни душманы, Аллагьны душманы, инсанланы душманы ягьудланы утмагъа Аллагьу Таала гюч, тавфикъ берсин деп айтып бусурманлагъа Аллагьдан тилейбиз, ялбарабыз. Ондан сонг биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислерин охуй туруп, Арбаинден етишдик уьчюнчю гьадисге. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. Бу гьадисни айтып геле Абдуррагьманны атасы Абдуллагь, Умарны уланы оьзю, Хаттабны уланы. Аллагь Умардан да, Абдуллагьдан да Аллагь рази болсун. Ибну Умар, Абдуллагь ибну Умар ким болгъан? Абдуллагь ибну Умар ислам динни къабул этген Маккада атасы ман бирче, оьзю гиччи заманында. Атасы ман бирче гьижра да этген Мадинагъа. Асгьабаланы арасында динни бек билегенлени арасындан болгъан. Бугъар динни сорайгъан кюйдеги бек илмусу ман асгьаба болгъан. Аллагьдан бек къоркъуп, загьидлиги бек билинеген асгьаба болгъан башгъа асгьабаланы арасында. Ибну Умарны оьзюн айрыча этеген ишлери кёп болгъан. Оланы бириси, Ибну Умар радияллагьу ангьума гьар заман оьзюню ишлерине бек къаст эте болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этген кюйюне этмеге гьар затын. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны тюеси не ерде юрюген буса, шо ерде юрютмеге, не ерде токътагъан буса, шо ерде токътатмагъа. Ва гьар затын шолай этме къарай болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этген кюйюне. Ва дагъы да бир Абдуллагь ибну Умарны башгъалардан айырагъан заты болгъан, Абдуллагь ибну Умар оьзюню бек сюеген малындан садагъа этме сюе болгъан. Оьзю бек сюеген малындан. Ибну Умар радияллагьу ангьуну уьстюне бир гезик бир адам гелген болгъан тилей туруп. Абдуллагь айтгъан оьзюню уланына: «أعطه دينارا», бер огъар бир динар деген. فلما انصرف, о адам гетген заманда, قال له ابنه, Абдуллагьны уланы айтгъан бугъар: «تقبل الله منك يا أبتاه», гьей атам, Аллагь къабул этсин сенден деген. О заман Абдуллагь ибну Умар айтгъан: «لو علمت أن الله عز وجل تقبل مني سجدة واحدة أو صدقة واحدة بدرهم واحد لم يكن غائب أحب إلي من الموت». Эгер мен биле болгъан бусам, Аллагь менден бир суждамны къабул этгенни, яда буса мен биле болгъан бусам, Аллагь мени бир диргьам берген садагъамны къабул этгенни, бу сагьат ёкъ затлардан лап да бек сюйкюмлю магъа болмажакъ эди оьлюмден къайры бир зат да деген. Ай, мен биле болгъан бусам, мени бир суждам, бир динарым садагъагъа берген къабул болгъанны, мен оьлмеге сюежек эдим деп айтгъан Абдуллагь ибну Умар. Сонг айтгъан: «أتدري ممن يتقبل الله؟» Яшына сорагъан: «Сен билемисен Аллагь кимлерден къабул этегенни?» — деген. Сонг оьзю жавап бере туруп айтгъан: «إنما يتقبل الله من المتقين». Гертиден Аллагьу Таала къабул этедир муттакъинлерден, оьзюнден къоркъгъанлардан, къоркъагъанлардан. О саялы гьали бу билсе оьзюн Аллагь къабул этгенни, бу англата оьзю муттакъинлерден экенни. Муттакъинлерден болса, огъар уже оьлюмден къайры дагъы зат ёкъ дей мен сюеген. Абдуллагь ибну Умарны айтылагъан сёзлери болгъан: لا يصيب عبد شيئا من الدنيا. Гьеч бир къул да, бир адам да дюньядан бир затны алмай, мал болсун, бир уьстюнлюк болсун, إلا انتقص من درجاته عند الله عز وجل. Аллагьны алдына кемий туруп. Сен бу дюньядан бир зат аласан, байлыкъ, башгъа зат, Аллагьны алдындан кемийсен, дей. Шолай айтгъан Абдуллагь ибн Умар. Абдуллагь ибн Умар бек белгили асгьабалардан бириси. Абдуллагь ибн Умардан таба геле Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны 1630 гьадис. 1630 гьадис гелген عن ابن عمر деп айтып, Ибн Умар айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай айтгъан деп. Оьзю яшагъан 84 йыл. 84 йыл яшагъан. Ибн Умар айта: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен эшитдим Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта туруп: بني الإسلام على خمس. Ислам дин беш затда токътагъан. Ай, беш затны уьстюне тюзюлген ислам дин деп айтгъан. Ондан мурат, ислам динни беш аслу затлары бар, беш багъанасы бар, шонда ислам дин токътагъан. Биринчиси, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Биринчиси шагьатлыкъ. Сен шагьат этмексен, Аллагьдан къайры оьзюне къуллукъ этмеге тийишли гьеч бир зат ёкъ деп, ва Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллама Аллагьны элчи пайхаммары болгъан деп сен шагьатлыкъ этмексен. Биринчи рукнусу ислам динни. Шагьатлыкъ этмек деп айтагъан зат, сен юрегинг ман мюкюр болмакъсан Аллагьны бирлигине, Аллагьны къудратлыгъына, Аллагьны гючюне, Аллагь тийишли экенге къуллукъ этмеге, дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьакъ Аллагьны пайхаммары болгъан экенге юрек ман мюкюр болмакъсан шагьадат деп айтагъан зат. Тили ман айтмакъ, шо шагьадат. Юреги ман къабул этмек иман. وإقام الصلاة, намаз къылмакъ. Намаз къылмакъ ислам динни рукнусу. Ай, муну англата нечик къылмакъ? إقام الصلاة деп айтгъан. أي المحافظة عليها في أوقاتها. Ай, гьар намазларны сакълай туруп, оьзюню заманы этип, гьар шартын, гьар арканын толу кюйде, тамам кюйде этип, алгъасап-алгъасап тюгюл, ярты-юрту намаз жувунуп тюгюл, къачан сюйгенде тюгюл, гьар намазны оьзюню заманы этип, шартларын, арканларын юрютюп. Гьадисде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама: ким беш намазны сакъласа, намазларына тюз жувунуп, заманларына тюз сакълай туруп, рукуларына, суждаларына тюз эте туруп, мюкюр бола туруп, намаз къылмакъ Аллагьгъа бакъгъан яндан борч затыбыз бизин, шолай адамны, беш намазны шо гьалда сакълагъан адам, كان جسده حراما على النار, шо адамны къаркъарасы жагьаннемге гьарам болажакъ, дей. Муну имам Агьмад гелтире оьзюню Муснад деп айтагъан китабында шо гьадисни. Дагъы да айтылып геле, къыямат гюн болгъан заманда намаз къылагъанланы бир категория, бир адамлагъа айтажакъ, женнетге барыгъыз деп айтып. Сонг биринчи талпа адам гетежек, биринчи къавум гетежек, كالشمس, оьзлер гюн йимик болажакъ, дей, нюрлю. فتقول الملائكة, малайиклер айтажакъ: «Кимсиз сиз?» – деп. Олар айтажакъ: «Биз намазны сакълагъан адамларбыз», – деп. Гьали къарагъыз, адамлар къыйналып тура, гьариси башгъа-башгъа гьалда, бир тайпа адам женнетге гирип гете, оьзлер гюн йимик шавла бере туруп. Олагъа соражакъ: «Сиз кимсиз?» – деп. Олар айтажакъ: «Биз намазланы сакълагъан адамларбыз», – деп. Малайиклер соражакъ булагъа: «Сиз о намазланы нечик сакълагъансыз булай даражада женнетге гирмек учун?» – деп. Олар айтажакъ: «كنا نسمع الأذان ونحن في المسجد». «Биз азанны эшите эдик, намаз чакъырмакъны эшите эдик, оьзюбюз межитде заманда», – деп айтажакъ. Ай, намаз чакъыргъанча алда межитге гелип, шолай намазны сакълагъанбыз, дей. Сонг экинчи къавум адамлар гетежек, оьзлер ай толгъан гечелер, ай нечик бола, шолай ай йимик нюр бере туруп, малайиклер булагъа айтажакъ: «Кимсиз сиз?» – деп. Олар айтажакъ: «Биз намазны сакълагъан адамларбыз», – деп. Малайиклер булагъа соражакъ: «Сиз нечик сакълагъансыз намазны булай даражада женнетге гирмек учун?» — деп. قالوا, олар айтажакъ: «كنا نتوضأ قبل الوقت ثم نحضر مع سماع الأذان». Биз намазны заманы болгъанча алда намаз жувунуп онгарыладыкъ, сонг намаз чакъырмакъ булан межитге барадыкъ деп айтажакъ. Сонг уьчюнчю тайпа адамлар гетежек, оьзлер юлдузлар йимик бола туруп. Малайиклер булагъа айтажакъ: «Сиз кимсиз?» — деп. Олар айтажакъ: «Биз намазларыбызны сакълагъан адамларбыз», — деп. Сонг о заман малайиклер соражакъ: «Сиз нечик сакълагъансыз намазларыгъызны?» — деп. Олар айтажакъ: «كنا نتوضأ بعد الأذان». Биз намаз чакъыргъандан сонг намаз жувунуп, намазгъа онгарылып барадыкъ деп айтып. Шуну имам Гъазали оьзюню «Ихья» деп айтагъан китабында гелтирген, дагъы да Абу Талиб ал-Макки оьзюню «Къутул къулуб» деп айтагъан китабында гелтирген шу асарны. Намаз къылмакъны бек кёп даражалары бар, кёп зуваплары бар. Дагъы да башгъа гьадис геле. Биринчи къыямат гюн болгъан заманда къулгъа гьисап этежек зат — ас-салагь, намаз. Шо намазы тамам кюйюнде, бар кюйюнде, тюз кюйюнде табылса, къалгъан амаллары да тюз болажакъ дей. Эгер шу намазы бузулса, намазы ёкъ кюйюнде табылса, яда намазы ярты-юрту болса, къалгъан амаллары да бузулажакъ дей. Бу гьадисни гелтире имам Табарани оьзюню «Ал-Авсат» деп айтагъан китабында. Ай, намаз къылмакъ бек уллу зат. Намаз къылмай къоймакъ да уллу зат. Намаз къылмайгъан адам фасикълерден санала, гюнагьчы адамлардан, Аллагьгъа арт берген адамлардан, Аллагьгъа аси болгъан адамлардан, Аллагьны динине арт берген адамлардан санала. Ким айтып къойса, намаз къылмагъа борч тюгюл деп айтып, шо адам дининден чыгъа. Бусурманлардан саналмай. Гьали биринчиси иман шагьадат, экинчиси намаз къылмакъ, уьчюнчюсю وإيتاء الزكاة. Гьадисни охуйбуз. وإيتاء الزكاة. Закат бермек. Закат бермек. Закат деп айтагъан зат араб тилден гелген زكاء деп. Ай, тазаламакълыкъ деген зат. Тазаламакълыкъ. Олай айтгъан, неге тюгюл де закат бермек булан адам оьзюню малын тазалай, шо малына берекет этмек булан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айтгъан, оьзюню Абу Нуайм вал Байгьакъи гелтирген ва Табари, уьч мугьаддислери гелтирген. حصنوا أموالكم بالزكاة. Сиз оьзюгюзню малларыгъызны, байлыкъларыгъызны сакълагъыз, охранять этигиз деп айтагъанлай, закат бермек булан. وداووا مرضاكم بالصدقة. Авруйгъан адамларыгъызны да къолай этигиз садагъа бермек булан деген. Башгъа гьадисде геле, гьеч бир мал тас болмады, ер юзюнде болсун яда денгизде болсун дей, закат бермеген саялы тюгюл эсе. Башгъа гьадисде геле, ким закатын бермесе, Аллагьу Таала шогъар башгъа ёллар ачажакъ, зулму болсун, аврувлар болсун, балагьлар болсун, шо яндан шо закат акъчасы харжланагъан кюйде дей. О саялы закат акъчаны бермек, закат акъчаны бермек бек агьамиятлы зат. Закат бермек бизин ислам динни уьчюнчю багъанасы. Дёртюнчюсю, وحج البيت, гьажгъа бармакъ, гьаж къылмакъ. Гьаж къылмакъ борч затдыр, гьаж къылып болагъан адамгъа. Бола деп айтагъан зат, адамны савлугъу да бар, байлыгъы да бар, ёл да ачылгъан. Шолай адамгъа гьаж къылмагъа борч бола. Гьаж къылмакъ кафарат боладыр, гюнагьлар гечилмекге себеп боладыр, гиччи гюнагьлар да, уллу гюнагьлар да. Гиччи гюнагьлар да, уллу гюнагьлар да. Гьатта ат-табиат деген, гьатта адамланы гьакълары да, адам гьажда оьлюп къалса, Аллагь шону адамлары булан аралыкъда болгъан гюнагьларын да гечежек, къыямат гюн маслагьат этип, бу мен бирев адамгъа зулму этип, хатирин къалдыргъан кюйде гьажгъа барып, гьажда оьлюп къалсам, таза ниятман барма да барып, шо мен хатирин къалдыргъан адамны Аллагьу Таала къыямат гюн рази этежек, шо мени гечеген кюйде деп айта алимлер. О саялы гьажгъа бармакъ бек уллу зат. Гьажгъа бармакъ бек уллу зат. Гьажгъа бармакъ булай борч янындан уллу йимик, дагъы да адамны оьзюню юрек янындан да уллу. Неге тюгюл де, гьажгъа барагъан адам Каъбаны гёре, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны равзасына бара, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам болгъан ерлеге бара, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам аякъ басгъан ерлерине баса, башгъа пайхаммарлар, башгъа валилер, уллу алимлер болгъан ерге барасан сен. Шолай уллу зат гьажгъа бармакъ. Савлай дюньядан бусурманлар жыйыла. Шолай бек гючлю затдыр гьажгъа бармакъ. Имам Шафии, рагьматуллагьи алайгьи ва радияллагьу ангьу, айтгъан: гьаж къылмагъа борч бола аля тарахи. Гьали мени имканлыгъым болуп, сразу борч болуп къалмай дей магъа. Магъа имканлыгъым болгъан заманда магъа борч бола, амма тек шону артгъа салсам, магъа гюнагь болмай деп айта имам Шафии. Гелеген йыл къыларман деп айтып къоймагъа да ярай, амма тек борчунг таймай, борчунг таймай. Шону гелеген йыл къойгъан саялы гюнагь болмай деп айта, ниятынг къатты буса сени. Башгъа мазгьабларда, имам Малик, Агьмад мазгьабына борч бола деп айта, имканлыгъынг болгъан заманда сразу бармагъа. Гьали булай зат бола, адам акъча жыя, адамгъа булай зат бола: я да гьажгъа бараман, я да къатын аламан деп айтып. Не зат этсе яхшы? Гьажгъа барса яхшымы, къатын алса яхшымы? Алимлер айтгъан, гюнагь ишден къоркъмайгъан адам, гюнагь ишге сакъланардай адам шо гьажгъа барсын дей. Амма тек адам оьзюне къоркъа буса, гюнагь иш этип къоюп боламан, я да буса къатын алма бек сюе буса, биринчи къатын алып, сонг барсын дей гьажгъа. Бизин мазгьабда гьаж борч болагъанда йимик, умра да борч бола яшавунда бир керен сама. Яшавунда бир керен сама. Гьажны гьакъындан айтгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьажны сыйлылыкъларын айта: «من خرج من بيته حاجا أو معتمرا ومات أجرى الله له أجر الحاج والمعتمر إلى يوم القيامة». Ким уьюнден чыкъса гьаж къылмагъа деп айтып, я да буса умра къылмагъа деп айтып, шо чыкъгъан заманы оьлюп къалса, Аллагьу Таала шогъар къыямат гюн болгъанчагъа гьажланы, умраланы зувапларын берип туражакъ дей. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما». Бир умра да башгъа умрагъа ерли, шулар бир-бирини арасында гюнагьлагъа гечмекге себеп бола дей. «والحج المبرور», къарагъыз, бу агьамиятлы ер. «والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Къабул болгъан гьажны жазасы, зувабы ёкъдур, «إلا الجنة», женнетге гирмек тюгюл эсе. Кимни гьажы къабул болса, шо адам шексиз кюйде женнетге гире. Шексиз кюйде женнетге гире. О адам Арафада токътай. Арафада токътама да токътап, Аллагьгъа дуа эте. Арафада токътагъан заманда дуа къабул болагъангъа шеклик де ёкъ. Шеклик де ёкъ. О саялы бек агьамиятлы зат. Бир Мугьаммад ибнул Мункадир деп айтагъан адам болгъан, 33 керен гьаж къылгъан. Ахырынчы гьажына Арафагъа барып токътагъан заманда бу айтгъан: «Гьей Есим Аллагь, сен билесен, сен билесен, мен муна шу гьали бу сагьат токътап турагъан еримде 33 керен токътагъанымны. Биринчи гезик оьзюмню борчум саялы, экинчи гезик атам саялы, уьчюнчю гезик анам саялы». Гьали айта: «Гьей Есим Аллагь, мен сени шагьат этип аламан, шу къалгъан 30 гьажымны мен савгъат этип беремен, Арафада токътама да токътап, сен шону гьажын къабул этмей къойгъан адам», — деген. «Шолагъа оьзюм гьажларымны савгъат этип беремен», — деген. Бу Арафадан гетген заманда бугъар тавуш гелген: «Я Ибнул Мункадир, гьей Ибну Мункадир, — деген, — сен мени къулларыма сыйлылыкъ, чомартлыкъ этемисен?» — деп айтгъан. «Сен сыйлылыкъны, чомартлыкъны яратгъан Аллагьдан эсе бек чомартлыкъ этмеге къараймысан?» — деп айтгъан. «وعزتي وجلالي, оьзюмню оьрлюгюме ант этемен, — деген Аллагь, — Мен Арафада токътагъан адамланы гюнагьларын гечгенмен деген. Мен Арафаны яратгъанчагъа 1000 йыл алда деген. 1000 йыл алда гечгенмен шоланы деген. Арафада токътагъан адамланы. Шолай бек гючлю зувап бар, шолай бек гючлю карамат бар Арафагъа да токътагъан адамгъа, гьажгъа баргъан адамгъа. Муну гелтирген Ас-Саййидул Бакри «Ианату Талибин» деп айтагъан китапда, дагъы да гелтирген Гьафиз ибн Гьажар, Гьафиз ибн Ражаб ал-Гьанбали рагьимагьуллагь «Латаифул Маариф» деп айтагъан китабында. Шолай бек сыйлы зат гьажгъа бармакъ. Гьажгъа бармакъ прогулка тюгюл, туризм тюгюл, гьажгъа бармакъ ибадат. Аллагьны борчун кютмек, оьзюнгню малынгны берип гьажгъа бармакъ, шо да дюр бизин ислам динни багъанасы, ислам динни борч затлары. Гьали гелебиз ва савми Рамадан. Рамазан ай болгъан заманда ораза тутмакъ. Ораза тутмакъ ай эртен намаздан ахшам намаз болгъанча оразасын бузагъан затлардан сакъланмагъа. Ашамакъ, ичмек ва башгъа тюрлю оразасын бузагъан затлардан. Ораза борч болгъан гьижрадан сонг экинчи йылда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тогъуз Рамазан айны оразаларын тутгъан. Бари де оланы 29 гюн болгъан, бирисинден къайры. Бир Рамазан айны 30 гюн тутгъан, башгъа Рамазан айланы 29 гюн тутгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мунда айта болма бола шону гьикматы, 29 гюн болмакълыгъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавундагъы Рамазанлар, Рамазан айлар. Оьзюнден сонг гелип 29 гюн ораза тутажакъ адамланы юреклерине парахатлыкъ салмакъ учун дей. Рамазан айны сыйлылыкълары бек белгилидир, бек оьрдюр. Барыбыз да билебиз, Рамазан ай болгъан заманда женнетлер безене, женнет, жагьаннемни къапулары ябыла, шайтанлар бугъувланып денгизлени тюбюне ташлана ва гьар тюрлю сыйлылыкълар бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: эгер адамлар биле болгъан буса Рамазан айдагъы баракатны, сыйлылыкъны, لتمنوا أن يكون حولا كاملا, адамлар сюежек эди дей Рамазан ай сав йыл битмейли болуп тургъанны. Шончакъы да бек яхшылыкълар бар Рамазан айда. Адамлар сюежек эди савлай йыл ораза тутуп турмагъа, шо сыйлылыкъланы, шо берекетлени алмакъ учун. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айтгъан: من صام رمضان إيمانا واحتسابا, ким Рамазан ай ораза тутса, Аллагьгъа иман салгъан гьалда, шо тутагъан ибадатларына зуваплар да къарагъан гьалда, غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر, шо адамны гюнагь, алда гетген де, артда гележек де гюнагьлары бары да гечиле дей. Шолай айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Бухари, Муслим гелтирген гьадисде. Башгъа гьадисинде айта: эгер Аллагьу Таала изну берген болгъан буса кёклеге де, ерлеге де сёйлемеге, кёклер де, ерлер де шагьат этежек эди Рамазан ай ораза тутгъан адамгъа женнет булан. Женнет булан шагьат этежек эди, сююнч бережек эди. Гьали Рамазан ай гелген заманда, гьар гюн ораза тутуп тургъан заманда, гечелер туруп ибадатлар этген заманда, адам ойлашса, сюйсе, Рамазан ай битгейди деп айтып, Ибну Гьажар айта, шо зат من الكبائر, уллу гюнагьлардан дей. Башгъалар айта, ким Рамазан ай битгенни сюйсе, ибадат, оразагъа ачувланып, ялкъып, талып дегенлей ачувланып шо ибадатгъа, шо адамгъа динден чыкъмакълыкъ да бар дей, Аллагь сакъласын. Аллагь сакъласын. Шо адамгъа динден чыгъып къалмакълыкъ бар дей. Гьали шо биз билдик ислам динни арканларын. Шу лап аслу борч затлары бизин динде бар. Озокъда, динде кёп борч затлар бар. Амма тек кёбюсю борч затлар муна шу затланы уьстюнде токътагъан, шундан чыкъгъан. Шуланы ким юрютсе, шу затланы ким юрютсе, дагъы артыкъ зат къошмай къойса да, сен шу беш затны да юрютесен ва гьарам затлардан да сакъланасан, сагъа сююнч бар женнет булан. Намазынг да камил кюйде болса, оразанг да камил кюйде болса, закат да берсенг, гьажгъа да барсанг, сагъа сююнч бар женнет булан. Уллу гюнагьлардан сакълансанг. Аллагь тавфикъ берсин барибизге де динни арканларын тюз кюйде, тарыкъ кюйде юрютмеге. гьар бир кемчиликлерибизни тамам этмеге, къошмагъа, тюз ёлгъа тюшмеге, намазларыбызны гьайын этмеге, эгер намаз къылмай, ораза тутмай къойгъан адамлар бармыса, шолагъа Аллагь кёмек этсин тёлемеге шоланы. Закатын бермей къойгъан адамлар бармыса, гьали де бермей турагъан адамлар бармыса, Аллагь шолагъа бир балагь бермейли, юреклерине иман салып, закатын берегенлерден этсин, я Аллагь. Бугюн бирдагъы бир гьадис охудукъ. Гелеген гьадис бираз уллу саялы, бир гьадисде токътайбыз. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.